Ripengrang, somoirangko na·simangna da·alde u·iataniko on·na sikbaenga. Maina da·o gimikchin anga chanchia, gimikchin mikkarang jimenggen ine chanchia. Unigimin da·alo niatgenchim ong·ode, namen mikka bitchirako an·ching salgniko nikatna gita man·enga. Ia namen mikka bitchirara bale dongenga. Aro iako niatgenchim ong·ode, weather-rangko niatgenchim ong·ode namen mikka waani chance dongbatenga mo. Unigimin an·ching an·tangtangna simsake somoirangko niemina an·chingara ia chiuchi re·rue ra·ja ong·ode nambatbegen, maina mikka jimengbiting somoiode a·arang namen nom·a. Aro an·ching Meghalaya-ode namen mikkarang jimgen inemna aganchaniko dakenga. Haida basakobade ua agansogimin gita basakobade ong·bebea, unigimin an·ching sakantian an·tangtangna simsake donga ong·ode, an·ching a·sel obostaoni basakobade jokna gita man·a. Mo, basakobade a·sel obosta ong·aniara basakobade simsakao aro simsakgijaoba pangchake ong·a ine an·ching uina gita man·a. Unigimin sakantian an·tangtangni dedrang tangtangko, an·tangtangni su·drangrangko, an·tangtangni jong nodrangko simsake, chiring chibisikrangchi watatja ong·ode nambegen. Maina da·o namen mikkarang jimenga, agansogimin gita haida an·ching Meghalaya area-o bang·bate mikkarang haida waanaba donga.